Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg saum huab saum cua, zoo siab ua tsaug ntau. Hnub no kuv Paj Tsom Xyooj rov tuaj ntsib mej saum huab saum cua no yog kuv tuaj thaij txug ntawm tus kwv kws tau ob peb hnub ua ntej nwg tau raug qhov peeb meem puab muab nwg nplua nyiaj nplua txiaj lossis yog li peb hais, nwg tau thauj puab tus poj niam moog ua zus rau nram nroog es nwg puab muab nwg nplua nyiaj nplua txiaj ntau ntau es kuv tau muab ntawm thaij me ntsis rau saum huab saum cua. Ntawm tshee xeeb tsheej yog nyob ntawm koj tus tas niam tij kws koj tau sau ntaub sau ntawv tuaj kuv, kuv hnub no kuv tuaj thaij qhov video me me no tuaj koj, kuv caw mej ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg mej ho mus nrug ob tug tham seb puas muaj tseeb ua li kws ntawm tej video kws kuv tau thaij ntawd. Nyob tus kwv li koj tham seb koj nyob lub zog twg, koj nyob lub zog twg, koj hais tias yog xeem Muaj Tsi no ces koj hais rau puab. 66312. Li kuv rau kuv tus xov tooj, nej muaj lo lus dab tsi xav hais no los ho hais tuaj rau kuv. Ib zaug ntxiv. Rov qab rau ib zaug ntxiv. Rau xu maiv mas. Rov qab rau tus xu maiv xwb mas. 0949663912. Kuv tus xov tooj kuv rau li no, yog nej ho muaj lo lus dab tsi xav hais tuaj rau kuv no los nej tsuas tau hu hais tuaj rau kuv paub. Seb koj puas muaj dab tsi hais rau cov niam cov txiv. Kuv ntshe twb tsis muaj. Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij txhua tus, yog kuv yog tus nws tau mus txhom rooj plaub ntawd tus tij laug, kuv nyob rau lub zos Pas Qas nyob rau lub nroog Vaj Ias lub xeev Ias Npaiv na yog. Kuv tus kwv no nws tau mus txhom rooj plaub no nws ua rau peb cov kwv tij mas tau khwv heev thiab. Qhov uas ib yam li nws tau mus ua txhaum li no peb kwv tij tsis muaj thiab mas ua rau yus mas kuj nyuaj kawg thiab. Hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij sawv daws nyob saum huab saum cua no yog hais tias leej twg ho muaj lub siab dawb siab dav los ho thov pab rau peb hais mus rau txhua txhua qhov thiab kom peb cov Hmoob xyaum zoo tsis txhob tig mus ua tau txhaum li no rau. Tsis yuav hais. Thiab hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yog kuv yog nws tus tij laug thiab kuv yog tus tau mus hais rooj plaub no yog hais tias nej cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws leej twg ho muaj lub siab dawb siab dav ho pab tau rau peb me ntsis lossis kuj tau yog hais tias pab tsis tau los ib yam li nej pab like rau tus tij laug no kom nws ua tau nws cov movie mus ntev ntev thiab. Kuv hu ua Lwg xeem Xyooj no kuv nyob, kuv tus xov tooj tias 0818451 012 no yog. Kuv tus xov tooj yog hais tias 0818451 012 no yog. Ua li tsuas ntxiv ntawm no kuv nrug koj tham qhov me ntsis no yog ntawm rooj plaub ntug ntawd ne, kuv tsuas pum koj ib leeg mus nrug puab hais rooj plaub ntug ntawd xwb, yog koj ib leeg xwb los sis leej twg nrug koj hais? Qhov ntawm no yog kuv ib leeg xwb, tsis muaj kwv tij thiab, tsis muaj kwv tsis muaj tij, ib leeg xwb yom, ib leeg mus hais xwb. Es ntawm nws tej nyiaj kws koj mus txiav txim mus them puab tej plaub tej ntug ntawd ne, xyeem yog meb nyob txom txom nyem li no, Koj yog tus ua tij koj xyeem mus txais xwb, koj tsis yog koj muaj na. Yog kuv xyeem mus txais xwb. Koj xyeem qiv xyeem txais, coj mus tsuas nyig them nyig qhov plaub qhov ntug no tas es koj li mib ua neej nyob mib mam khwv mam them niam txiv kwv tij neej tsa nrov tom qab li xwb puas yog? Yog. Li mas kuj yog ib qho tu siab kawg nkaus thiab. Ntawm no ces yog mej tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg, ntawm no ces yog ob tug lub tsev na, ob tug lub tsev ces yog ib lub zoo li mej pum no xwb. Ib ntsis me kuv coj mej mus saib ob tug lub tsev me me quav na. Qhov kws txom nyem mas muaj tias ob tug mas tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj niam muaj txiv, niam txiv mas tso tseg rua thaum ntxuv lawm, mas tsis muaj niam muaj txiv. Ntawm no mas yog nyig lug yuav poj niam es nyig lug nrug niam tais yawm txiv nyob es nyig ua ib lub tsev me me li no xwb. Ho qhov kws lub vaj lub tsev no ces nyim qhuav yog yuav poj niam nyig nyiam nyim ua xwb, tsis yog ib los ib tam ua. Yav tag lug meb kuj nrug tus ub no tus, cov txiv yim txiv ntxawm tus ub tus no nyob ib ncuam, tus nrug nyob ib ncuam xwb as. Yog yav tag los peb yeej nrog cov txiv yim txiv ntxawm thiab ib tug nyob ib ncuam li mas. Nyig no koj yuav poj niam lawm meb li nyob lug nyob no ua lub tsev me me no mej sawv dlawg nyob xwb as. Yog mas. Kuv tus Facebook yog hu tias Hlub Zaum Ib no. Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv saum huab saum cua yom, kuv yog nyig tus niam tij uas nyig tus kwv, peb tus kwv nyig mus tshum lus no. Peb twb tsis muaj nyiaj li, peb mus cais ua nuj ua nqi coj lug them xwb. Peb txom txom nyem li os, seb yog mej muaj lub luaj sab dlawb sab zoo, mej xav paab peb los paab, ho tsis paab los tsis ua caag. Es peb tsuas muaj lus has rau mej li no xwb. Li ces nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg saum huab cua, zoo siab ua tsaug ntau. Es hnub no kuv tuaj ntawm no ces puab puj tsis tshua kov kam tham YouTube ces puab tsis tshua paub tham, kuv tham me ntsis no rua ntawm mej tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg. Ntawm no ces yog ob tug lub tsev, ob tug txom txom nyem nyob ib lub tsev nqeeb zoo li no xwb. Es yog mej leej twg tsis muaj nplooj siab dlawb siab zoo, tsis hlub tsis txhua ob tug no lossis tsis ua caag. Yog mej muaj nplooj siab dlawb siab zoo, mej xav hlub txhua ob tug no lossis mej hu tuaj ob tug cov xov tooj. Es kuv yuav tso ob tug cov xov tooj rua ntawm kuv zaaj video no. Mej hu tuaj ob tug, es ob tug xais tsis tau no ces mej hu tuaj kuv, mej sau ntaub sau ntawv tuaj ntawm kuv zaaj video, es kuv yuav txais rua mej. Nyob rua lub zog no, ob tug nyob no no ces tsis muaj xoov nyas zoo, ces mej hu tuaj yuav hu tsis tshua tau pes tsawg. Yog ob tug mus laj mus tib ces mej hu tuaj ces tau, tab sis mas ob tug nyob huv tsev no ces mej hu tuaj ces hu tsis tau. Ua li peb cov nyob teb chaws no ces yog yuav hu rua lub sij kws moog laj mus tib ces yog ib yam mej cov nyob sab teb chaws Amelikas ces yuav yog rov yaav tsaus ntuj. Thaum hmo ntuj yog mej cov niam cov txiv los yog tshawj xeeb tshaj, yog koj tus niam tij kws koj tau sau ntaub sau ntawv tuaj kuv los koj tau hu maiv tuaj nrug kuv tham ntawd, yog koj xav hu tuaj ob tug no ces koj yuav hu rua thaum sab peb teb chaws Nyab Laj no yog pum kev ces yog tim mej koj yog yaav tsaus ntuj, thaum 8 moos moog txug 9 moos rua yaav tsaus ntuj ntawd ces ob tug moog tom laj tom tib ces ob tug li mej hu tuaj ob tug ces li tau ne. Yog koj hu rua thaum kws tim mej koj pum kev lawm no ces ntawm peb no tsaus ntuj ces ob tug rov lug vaj lug tsev lawm, nyob huv tsev lawm ces thaum ntawd ces koj yuav hu tuaj ces yuav tsis tau. Hais rua mej tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg saum huab saum cua, ces yog mej xav hu tuaj nrug ob tug tham no lossis yuav hu ua li kuv hais, hais li hu tau. Yog ntawm no ne, yog mej nyob no yog tsis muaj xoov mas tsis muaj xoov nyas zoo mas yog ib yam puab hu maiv tuaj mej mas tsis tshua lo yom. Yog mas kuv thov no rua mej yog mib moog lej moog tib los yog moog hov twg los yog puab hu xov tooj tuaj mib no, hu npe npub tuaj mib no ces qhov kws mib pum cov xov tooj txawv txawv tuaj no ces mib tsum txais puab xov tooj, yog tsis muaj xoo nyas zoo mib txais tsis los ces mib tsum dlha dlha moog rua tij qhov kws muaj xoo nyas na, es puab haj hu tau tuaj mib na. Hu tau. Ntawm nuav yog ob tug kwv nuav lub tsev na, kuv coj mej mus saib ob tug lub tsev. Es mej tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg, mej has tas peb tej lub tsev txom txom nyem li no ces ib yam lub tsev liaj tsev teb xwb no los sis mas kuv has rau mej tsoom niam tsoom txiv tas peb tsev liaj tsev teb no ces, peb tsev liaj tsev teb no ces nwg yuav tsis muaj dlaim xwm kab no na. Dlaim xwm kab no mej nyob ntuj qub qab los mej paub, mej cov niam cov txiv nyob txawv teb chaws lawm los mej ntseeg txuj kev cai tshiab ces mej tsis muaj, tab sis peb cov nyob teb chaws ntuj qub qab no ces peb tseem coj tas txuj kev cai dlab qhuas xwb. Ces yog tas ib lub tsev txom txom nyem li no es yog ib lub tsev liaj tsev teb no ces nwg yuav tsis muaj tas dlaim xwm kab no ne. Mej tug puv tug kwv no nwg tub teev dlaim xwm kab no yog kev cai dlab qhuas raug li peb niam txiv puj coj noj yawm coj ua ib txhab ib txwm lug xwb, peb tsis tau ntseeg kev cai tshiab. Ces mej, yog kuv tsis thaij li no no ces mej lwm laj lwm tug ces mej yuav xav tias yog peb yuav ua movie thaij tas tsev liaj tsev teb coj lug thov nyiaj thov txiaj los yog dlaag noj dlaag haus no yom. Ces kuv yuav thaij qhov peb nyob ntuj qub qab no ces peb tseem coj dlab qhuas xwb ces txawm tas tsev liaj tsev teb ib lub zoo ib lub phem los yog muaj dlaim xwm kab no no ces yog tsev nyob na, tsis yog tsev liaj tsev teb os. Ntawm no yog kwv ntawd cov chaw pw. Lub ko yog ib yam koj lub txaj qhua vas kwv? Tus me pus no yog tus kwv kws nwg moog raug plaub raug ntug ntawd. Tus nab lub tsho ntsuab yog tus tij laug, tus nab lub tsho txej no yog tus kwv ne. Tus me ab me me ne yog tus tij laug tus me ab. Lub tsev zoo li no xwb, nyob txom txom nyem. Tom no yog nwg lub chaw pw, nwg poj niam me nyuam. Nwg tej lauj kaub, tej tais, chaw ua mov noj ces ib lub tsev me li no xwb ces noj hov twg nyob hov twg ua hov noj hov xwb. Yog li tej xwb. Rau los mov tsis tau noj puas yog? Ib pliag los li noj tshais os. Ntawm no yog tom tag tsev lawm. Lub no yog qhov rooj txuas as. Tsev me peb Hmoob nyob toj roob hauv pes, teb chaws txom nyem no mas txom nyem tiag tiag cov kwv tij, tsis yog lam has. Lub ncauj tsis has los lub kua muag poob. Nws lub tsev zoo li no xwb na, lub tsev me me zoo li no xwb. Lub tsev xyoob tsev me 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 zoo li no xwb. Puab tsis txawj tham YouTube thiab puab has tsis los meej, tsis los tseeb, ntshe koj tus ua niam tij los ntshe koj yuav noog tsis tau puab cov lus. Kuv thaij ob tug lub tsev me me no, koj saib. Lub tsev me me no, no tsev nqeeb xwb na. Ces huv tij no yog niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tij liaj tij teb lawm. Cov pem yog tawg rauv. Ntawm no yog nws lub thoob dlej ua noj ua haus. Txuj kev ua noj ua haus yog lub thoob dlej yog lub zoo li no xwb. Nyob tim no mas tsis muaj niam tsis muaj txiv, txom nyem txom tiag tiag li. Niam cov txiv cov phooj ywg, lub ncauj tsis has los Tsis xav txom los yeej txom, xav txom los yeej txom.